Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Егит кунгожчиослэн пӧлазы выль адямиос. 150 пичи нылъёсты но пиосты кадетэ сӥё-дано пыртӥзы. Соос кунгож службалэн инъетэныз тодматскозы, атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатозы. 2012-тӥ арлэн тужгес но усто кырӟанэз табере тодмо. Вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтэмын. Кыӵе кырӟанэз радио кылзӥсьёс тужгес но устоен лыдъязы, тодӥз Пётр Пушкин. Удмурт лулчеберетэз азинтонъя Трокай Борисов нимо фестиваль йылпумъяськиз. Вормисьёсты вить ӧръёсъя быръизы. Кыӵе ёрос устолыкеныз висъяськиз, тододы иворъёсмес учкыса. «Единая Россия» партилэн улосвыл ёзэтэныз нош ик кивалтоз Кун Кенешлэн тӧроез Александр Соловьёв. Йылпумъянъёсъя но быръёнъёсъя конференциын со понна куаразэс сётӥзы 278 делегатъёс. Секретарь интые мукетыз кандидат, Балезино ёрос муниципал кылдытэтлэн тӧроез Ришат Мухатгалимов 30 куара люказ. Конференцилэн ужаз пыриськиз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков но. Со улосвыл ёзэтэзлэн ужамезлы умой дунъет сётӥз но быръисьёсын ӵемгес пумиськылон пумысен кичӧлтонлы дур басьтӥз. Вераны кулэ, политсовет но солэн секретарез вить ар ужалозы, азьвыл куинь арлы быръисько вал. Выльдӥськонъёс ужан радын но луозы. Сыӵе тунсыко, мар-а, идея потӥз, куке партия фильтр кылдытыны ӧдъя, о ведь, куке кыӵе ке должностьлы назначить каро адямиосты. Вот на самом деле, наверное, со кулэ, малы ке шуоно, вот случайный адямиос тоже сюро ук, ну, кивалтэтэ, о ведь. Соин ик со, мон малпасько, шонер луоз. Мукетыз, трос лэсьтӥське котькытын но, но калык со сярысь ӧжыт тодэ. И соин ик одно ик, одно ик со ужез калыклы верано шуыса, возьматыны кулэ шуыса, со тоже туж умой малпан. Удмуртиын тазалыкез утён удысэ выльдӥськонъёс пыӵатыны 6 миллиард манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Отысь 70 процентэз уксё кутэмын ни. Со улсын 250-лэсь уно эм учреждениосты тупатъязы ни, эшшо 150 объектъёсын ужъёс азьланьтӥсько на. Модернизация программа эм учреждениосын оборудованиез выльдыны но луонлыкъёсты усьтӥз. Та дырлы эмъяськонниосы 2000-лэсь трос компьютеръёс вуттэмын, 1400-лэсь трос эм тӥрлык басьтыны контрактъёс гожтэмын. Программа быдэсъяськем улсын озьы ик эмчиослэсь квалификацизэс но ӝутонъя уж нуиське. Матысь дыре ог 1800 ӧнерчиос тодон-валанзэс будэтозы. Матысь аръёсы элькунамы нылпи садъёсын 8700-лэсь ятыр интыос усьтыны чакламын. Со сярысь ивортӥз Удмуртилэн азьмуртэз Александр Волков Россия кивалтэтлэн тӧроеныз Дмитрий Медведевен пумиськылыкуз. Азьмуртлэн верамезъя, туэ нылпи садъёс лэсьтыны, вужъёссэ выльдыны-тупатъяны элькун бюджетысь 1 миллиард 200 миллион манет коньдон висъямын. Нылпи садъёсын 3-ысен 7 аресозь пиналъёслы интыос тырмымтэен сюлмаськон вуоно арын бырыны кулэ ни. Нош туннэ Ижкарын таӵе аресъем 4600 пинал садике шедьыны уг быгаты. 2016-тӥ арозь арес но ӝыноозь покчиослы но ваньмызлы интыос тырмыт луозы. Вуоно арын ватсаса 3200 интылы усьтӥськыны кулэ садикъёс. Со понна быдэ шаерын 30 выль садикъёс пуктоно. Нылпи садъёсты усьтэмен ӵош отын ужасьёс но тырмыт луыны кулэ. Школа дорозь тодон-валан сётӥсь ӧнерчиосты туннэ элькунамы кык вузъёсын но куинь педколледжъёсын дасяно. Арлы быдэ 170–180 выпускникъёс пото. Вуоно арысен ватсаса эшшо кык группа воспитательёсты дасяны кутскозы. Со ог 50 адями. Егит кунгожчиослэн пӧлазы выль адямиос. Ижкарысь нылпиослэн творчествоя дворецазы 150 пичи нылашъёсты но пияшъёсты кадетэ сӥё-дано пыртӥзы. Табере покчиосты автоматэз кутыны, строен ветлыны дышетозы но атыкай музъемез яратон мылкыд пыӵатыны тыршозы. Егит кадетъёсын пумиськылӥз Надежда Николаева. Клянусь всегда быть первым в учёбе и труде. Клянусь, клянусь, клянусь. Достойно носить высокое звание кадета. Клянусь, клянусь, клянусь. Нылъёслэн йырсиязы тужгес но чебересь лентаос пунэмын. Пиослэн пельпум вылазы выль форма. 150 пала покчиосты кадетэ сӥё-дано пыртӥзы. Табере соос огшоры дышетскисьёс ӧвӧл, кадетъёс элькунмылэн ымнырыз. Кадет со шуиське со мар понна? Азьло тани учконо ке, тани Лермонтовез, Пушкинэз, мукетъёсыз учконо ке, соос ведь асьмелэн тани Мал Кавказын вал, мукет палан, со ваньмыз визьмо адямиос, и кудӥзлы оске вал и царь, али тани асьме пала учке калык, шуом, государство, президент. Майя Калашникова присягаез куинь ар талэсь азьло кутӥз ини. Кадетлэсь нимзэ нылаш сӥё-дано нуллэ. 10 аресказ солы тужгес усто кунгожчилэсь нимзэ сётӥзы, но кун крезез быдэстыны оскытӥзы. Я стала кадетом, это потому что, ну, чтобы защищать свою родину, чтобы быть настоящим патриотом своей страны. Это мне очень, и с тех пор мне нравилось разбирать автомат, мне нравилось это маршировать, петь патриотические песни, ну, вот, заниматься кадетством. Кунгожчиослэн «Граница» нимо центрзы элькунамы кема аръёс ӵоже ужа ини. Татын пиналъёсты пичи дырысенызы ик строен ветлыны, автомат кутыны дышето. Атыкай музъемез гажан но яратон мылкыд пыӵато. Тросэз кунгожчиослэн школазы пыр потэм нылпиос ас улонзэс ожгар службаен герӟало. Пичи дырысенызы дышето дисциплиналы, ответственностьлы, сётэм кылзэс быдэстон, сыӵе сям мед пыӵалоз шуыса. И монэ шумпоттэ то, что тани анай-атайёс туж тросэз татын. Мон шумпотӥсько, что анай-атайёс асьсэ нылпизы понна весь ваньзэ лэсьто, чтоб действительно рос-прос гражданин луыса мед будозы шуыса. Надежда Николаева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Волонтёръёслэн тыршемзы табере огъя ужан стаже пыртэмын луоз. Али Кун Дума та пумысен катчектосэз эскере. Нырысетӥ вамыш лэсьтэмын ни. Волонтёръёслы нимысьтыз книжкаос люкылӥзы. Отчы егитъёслэсь вань ужрадъёсы пыриськемъёссэс пусйылозы. Нырысетӥ форуме шаерысьтымы 450 волонтёръёс люкаськылӥзы. Отын арлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы, ог-огзылэн ужан амалъёсынызы тодматскизы но Казаньын ортчоно универсиадалы дасяськон сярысь вераськизы. Туннэ волонтёрство пӧртэм удысъёсъя азинске: инкуазез утён, тазалыко улон, донор луон, сиротаослы юрттон. Ваньмыз та егитъёслэн валтӥсь ужзы. Кызьы мон адӟисько, кызьы соос ужало, ужало туж пайдаё, но тоже туж пӧртэм. Центръёсы потало, кылсярысь, ну, реабилитационный центр, детские дома и так далее, и так далее. Но если ке огъя картина лэсьтоно ке, мон малпасько, волонтёрство Удмуртиын туж но туж умой ужа. Удмурт лулчеберетэз азинтонъя Трокай Борисов нимо фестиваль йылпумъяськиз. Вормисьёсты вить ӧръёсъя быръизы. Таиз тани куроез позыръяса лэсьтэмын сӥньысэн, беркатса. Вашкалаос сямен лэсьтэмын. Таиз карнанэн меня. Таиз шепен. Пичи Пурга ёросысь Зоя Силантьева киужъёссэ возьматэ. Ужаз валтӥсь материал — куро. Кибашлы та ужен сизьыметӥ классысен вырыны кутскиз. Пичи эктӥсь куро мунёысен кутскыса, туннэлы синпаймымон ужъёсты быдэсъя ни. Фестивале пыриськиз дышетӥсеныз ӵош. «Зарни киос» номинацияя куинетӥ степенё диплом утӥзы. Но шумпотӥ остатки, ӧй но малпа, озьы дунъялозы шуыса. Кельшиз. Фестиваль радъяськиз вить номинациосъя. Вормисьёсты быръизы ар ӵоже. Нырысь ёросъёсын устооссы быръизы, соос ёроссылэсь данзэ утизы элькун вожвылъяськонын. Фестивальлэн валтӥсь ужпумез — удмурт лулчеберетэз азинтон но калык творчествоез паськытатон. Вань калык татчы пыриськиз. Малпасько, та уж туж умой, кулэ удмурт калыклы, тае одно ик азьлань но азьлань нуоно. И верано луэ, что элькун президент та ужез умой шуиз. Мы видим, как развивается исполнительское мастерство и декоративно-прикладное творчество. Это, я считаю, что сегодня то, что мы увидели на заключительном гала-концерте при вручении премий, достаточно высоко специалистами оценивается уровень вот этой работы. Фестивале пыриськем ёросъёс пӧлысь вормисе потӥз Воткакар. Куинь номинациосъя соос вылӥ дунъетэн пусъемын. Паймытӥз «Забава» нимо коллективзы но. Отчы пыриськисьёс тросэз ӟучъёс. Озьы ке но, со ӧз люкеты вормыны. Ар ӵоже удмуртъёсын ужан пытьызы кельтӥз ик. Туртӥськом ни ӟучъёсын ужаны над произношением, чтоб кыӵе ке акцент медаз лу шуыса, ваньмыз чылкыт, вольыт мед луоз шуыса. Фестивале пыриськем коллективъёс пӧлысь пӧртэм пумо лауреат луэмъёсыз но гран-при утэмъёсыз пусъемын нимысьтыз дипломъёсын но сертификатъёсын. Пётр Пушкин, Борис Петров, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 2012-тӥ арлэн тужгес но усто кырӟанэз табере тодмо. Шутэтскон нуналъёсы вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Кыӵеез кырӟан «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёслэн малпамзыя арлэн кырӟанэз луэ но малы, тодӥз Пётр Пушкин. Арлэн кырӟанэз вожвылъяськон элькунамы радъяське 13-тӥ арзэ. Миым та уже кыскизы «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниез. Огкылысь ужам пайдаен берытскиз. Но милям эфире потыны кутскизы куинь светӥ программаос, телеканалын но, радиоын но соос эфире потыны кутскизы. И соин ик ми малпамы таӵе огазеям проект лэсьтыны. Мар солэсь пӧрмоз, асьмеос но кышкаськомы вал, пӧрмоз-а, уз-а. Но туннэ нуналлы шуыны луоз, со пӧрмиз. Телерадиокомпаниысь журналистъёс, куинь светӥос, та вожвылъяськонлэн руль сьӧраз кыкетӥ арзэ. Азьвылэныз ӵошатыса, воштӥськонъёс вань ик. Туэ арлэсь усто кырӟанзэ «Мынам Удмуртие» радиоез кылзӥсьёс СМС-ивортон пыр быръизы. Тужгес трос куара бичам кырӟанъёс пыризы тани 10 устоосыз пӧлы. Со нырысетӥез ик, тодметэз но, пӧртэмлыкез но, дыр, туэ та концертмылэн. И мыным туж туэ шумпотымон, малы ке шуоно, нимысьтыз данъетэз табере вань арлэн кырӟанэзлэн. Туж трос адямиос туэ милемлы вазиськизы юрттӥськыны, тани кӧня кузьымъёс кузьманы быгатӥм ми кырӟасьёсмылы, вормисьёсызлы. Вормисе потӥзы Пичи Пурга ёросысь кырӟасьёс Пётр Симонов но Надежда Леонтьева. Ми тӥледыз куное ӧтимы кырӟанэ. Кылзӥсьёслы кырӟанзы яраз чылкак удмурт сямо луэменыз, няс-няс сюлме пыӵась. Туж бадӟым тау Пётр Васильевичлы солэн таӵе шулдыресь кырӟанъёсыз понна, таӵе задор мылкыдыз понна. Семьяезлы туж бадӟым тау, туж зол юртто соос милем. Пётр Васильевич, а нош тӥ кинлы тау кариськоды? Кызьы шуом меда. Ма, конечно, культуралы ни, семьялы. Семья кышно кыскиз ук монэ клубе. Ойдо пе, кобымес кукалом тоже клубын. Концертэ лыктэмъёс но вылӥ дунъет сётӥзы вожвылъяськонлы. Туж бадӟым дунъет сётысал, туж кельшиз концерт, кызьы кырӟазы, кыӵе соослэн костюмъёссы дӥсямын, кыӵе оформление зала. Кельше, туж кельше. Ӵемгес кароно, таӵе организовать кароно. Ой, туж умой, некызьы вераны уг тодӥськы, сокем сыӵе зол, ну, туж умой лэсьтэмын. Арлэн кырӟанэз вожвылъяськон таин уг на йылпумъяськы. Вуоно аре «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниен ӵош сое нош ик быръёзы. Пётр Пушкин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матысь нуналъёсы шаерамы ӟырт кезьыт куазь кузёяськоз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, температура нуналысь нуналэ кезьытгес но кезьытгес кариськоз. Ӵуказе ини термометрлэн юбоез 25 градусозь нольлэсь улые васькоз, нош арня пумын уйёсы куд-ог интыосын 30 градусозь кезьыт луоз. Озьы шаерамы быдэс арня ӵоже ӟырт кезьыт вуиськоз. Антициклонлэн сэрен та нуналъёсы сайкыт луоз, лымыяны кулэ ӧвӧл. Таин ваньмыз. Учке милемыз 19 час 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.